Subscribe, guys. Udah tadi, udah tadi. Pegang aja. Apaan sih? Lagi bawa motor bukan parkir. Suruh orang aja, Bon. Suruh temen lo aja bawa motor dia nih. Bawa motor dia. Siapa? Hah? Bintang aja dia. Oh, lo mau tunjuk aja? Lo mau tunjuk aja? Oh, udah.